Já, komið sæl gott fólk og verið velkomin á úrslita dag GR verkdeildarinnar. Ég heiti Brimar Jörfi og hefur verið með ykkur svona að meiri hluta til í haust og búið að vera gríðarlega skemmtilegt hjá okkur í haust, búið að vera geggjuð deild og núna loksins komið að aðalmomentinu og það er úrslita kvöldið. Með mér svona til að byrja með í dag er engin annar en Jón Ingi og Króli til að ræða deildina og byrja daginn. Verið velkomin strákar og hrikalega eru þið fínir. Takk fyrir það maður. Já, takk sem er leiðis. Má ekki glemma því. Já, takk fyrir. Og þetta verður bara virkilega skemmtilegt og aðeins til að tala kannski bara hvað við erum að gera hér í Arena í dag. Þetta er aðeins öðruvísi uppsett heldur við höfum verið með. Við erum ekki einungis með útsendingu, heldur er Snorri, minn besti félagi hann að frammi, sem veislustjóri og er að halda uppi hrikalegri stemningu þar. Já, ég sagði þau verið í Kahoot núna áðan. Já. Ég hef verið til í að vera þar núna bara spila með og vinna vinninga og eitthvað. Það er helling að vinningu frammi. Já, það er síðan miklu meira að fara í gang, þannig fyrir þá sem eru í bænum og geta, þá mæli ég með að mæta allavega og kíkja á Snorra. Já, algjörlega. Það er náttúrulega kosningadagur í dag líka, hann er nóg að gera hjá fólki. Þetta er náttúrulega bara hrikalegu dagur að hafa þetta á sama tíma hjá okkur. Mikið að skemmtilegum samræðum frammi. Já, ég vona að það verði aðalega Rocket League samt. Já. Ég held að fólk eigi að tala hitt frekar þá í kvöld þegar hitt okkar búið, sko. Þegar við erum komin niður í bæ og skemmt okkur eftir kvöldið, sko, þá fer maður, þá skemmti okkur með leikmennum líka. Leikmennir eru nefnilega held ég allir frá liðunum hérna. Já, og allir skemmtilegi líka. Já, allir skemmtilegir. Það er nefnilega gríðarlega skemmtilegt að sjá allt þetta fólk. Maður nær nefnilega ekkert að sjá þá allt og mikið. Það er náttúrulega, þeir eru ekkert að mæta hérna í persónu fyrir alla leikina, heldur er það bara á þessum degi. Já, og flottu myndir af þeim þegar við erum að fara yfir stöður og allt hannig. Algjörlega, það er virkilega skemmtilegt að sjá. Og talandi stöður, það er kannski skemmtilegt að fá bara upp pínu stöðu deildarinnar sem var núna búið að vera í gangi í allt haust. Og við sjáum það hérna fyrir framan okkur, það er Óki Vaff sem eru ennþá bara ekki múin að tapa leik segi ég, á toppnum með 20 stig, Þór hart á eftir með 14, Dusty með 10 í þriðja sæti, 3-5-4 í fjórða með 8, Ravík komið flottir inn í deildina með 6 stig og Kvik á botninum með flott 2 stig samt. Visti ég samt að einhverju uppfærslu á 3-5-4 merkinu? Nei. það er bara skemmtileg uppsending hérna hjá 3-5-4. Við reddum þessu, við tölum ekkert það akkurat núna. Logoði lítur út eins og textin sem var þarna, 3-5-4. Já. Fyrir þá sem að kunna ekki hvernig logoðið er. Já, það er 3-5-4 logoðið er 3-5-4. Já. Það er ekki flóknari það. En hvernig finnst ykkur þessi staða deildar? Var þetta kannski það sem fólk var búast við eða? Að mörguleiti já. Mörguleiti? Mér finnst allavega frá þess sem ég hafði heyrt hérna frá okkur lýsendarum. Ég held að flesti voru að spá Þór hérna fyrir ofan og ekki það. Já, mér minnir það líka. Ég sjálfur minnir mig að ég hafi spáð Þórsurum fyrir ofan og ekki vaff. Já. Og meira segja Dusty í fjórðarsæti í stað, nei Dusty í þriðja. Jú, mér minnir það allavega. Já. Talandi það, ég er akkurat með spána frá lýsendum. Já, þú ert með þetta allt hjá þér. Ég er með þetta allt hjá mér, ég er með þetta allt skrifað hérna niður. Ég sjálfur spáði Þórsurum, fyrrum Íslandsmeisturum, bara fyrsta sæti, Óki Vaff öðru, Dusty í þriðja, það er held ég bara það sem var eina rétt hjá mér. Já. Því ég spáði síðan Kvik, 3-5-4 Ravík. Það getur eiginlega bara algjörlega út í hött hjá mér. Já. Þú gætir ekki hafa verið lengra frá því. Nei. Dusty er rétt. Já, Dusty er rétt. Það er eitt rétt. Já. Síðan fyrir við yfir í Snorra. Hann var nú ekkert mikið nærði. Hann spáði Þór, Dusty, Óki Vaff, 3-5-4 Kvik Ravík. Þannig að 3-5-4 er eina rétt hjá honum. Já. Króli, þú spáðir Þór, Óki Vaff, Dusty, Ravík, 3-5-4 Kvik. Já. Það var eitthvað sem að bara langaði að sjá nýtt lið komast í úrslitin. Svona eitthvað öðruvísi. Já. Þannig að seinast þegar við sáum held ég nýtt lið komast beint upp í úrslit var, ég held
Var það Jötun? Jötun. Nei, var það, já, Jötun, einmitt, passar. Það gamla liðið okkar sko. En síðan Fenrir, hann spáði Þór, OGVAF, Dusty, 354, Ravi Quick. Hann var nú ekki langt frá því. Nei. Hann svissaði Þór og OGVAF. Restin var rétt. Restin var rétt hjá manninum. Það mjög góð spá hjá honum. Hann var með neðri 4 liðin alveg rétt. Hann fær að koma hérna á eftir. Grjóni, þú spáðir Þór, OGVAF, 354, Dusty, Ravi Quick. Já. Þannig að það sem rétt hjá þér neðstu 2. Já, ef ég hefði vitað að Dusty hefði breytt line-upinu, þá hefði ég kannski vikslaði við 4. Þeir náttúrulega breyttu í 3 þetta tímabil. Þannig line-upi núna, ég hefði jafnvel spáði í öðru sæti. Já. En fyrsta line-upið, ég var alveg sáttur með það í 4. Það nefnilega, Dusty búin að vera að breyta frekar mikið til. Já. Við höfum ekki séð neitt annað lið nema Þór breyttu bara, byrjuðu með Emilvald sem varamann og fengu pappa þegar Dusty tóku Emilvald inn í aðaliðið sitt. Það pínu skemmtilegt að sjá að þrátt fyrir allar þessar breytingar þeir ná samt 3. sæti. Já. Þetta bara Vadim að vera svona flottur, hann bara getur tekið hvert sem að sér og búið til liðið eða? Sko, Vatti náttúrulega 1v1 kóngurinn eins og kom fram áðan frammi hjá Snorra. Þá hann 1v1 kóngurinn, þeir tóku líka Vatti og Steb tóku showcase match frammi. Já. En ég held að þetta sé meira Lasa. Lasa? Já, ég held að það sé meira límið þarna út af í byrjun tímabils samt þá voru þeir rosalega þungir á sér, Dusty menn, líka út af breytingunum en þeir gátu ekkert spila saman. En eins og við sáum í klippinu sem var postað í gær, þá eru þeir komnir með spil og ef maður hefur verið að fylgjast aðeins með og í klippunum þá eru þeir eru að koma mjög sterkir inn núna, seinni hlutan. Alveg klálega unnu Þórsara hana næst síðustu vikunni og reynda þurft að gefa síðasta leikinn sinn á móti Ravík. En síðan skemmtilegt að segja hérna frá kónginum sjálfum, Dingo. Hann eini maðurinn sem spáði ekki Þórsurum fyrsta sæti. Já. Hann var með OGVAF, Þór, Dusty, 354, en síðan klikkaði hann Quick og síðan Ravík. Hann var næstuð með þetta fullkomið, það var bara næstu 2 liðin sem hann svissaði og það þannig að Fenrir og Dingo, þeir voru í rauninni mjög nálægt í en svissuðu 1., 2. og 5. og 7. sæti. Það Jesús okkar, hann Dingo, hann var mjög nálægt í eins og Fenrir, en hann var endilega að vita allt. Já, hann gati, út af hann veit allt, þá gat hann ekki gert allt rétt út af þá lítur það svo illa út fyrir hann. Já, hann má ekki vera ofullkominn. Það er engin fullkominn á alla staði. Hann skrifar handritið, það ekki sanngjarnt ef hann myndi fá að nota. Nema liðið hjá OGVAF, það fullkomið þetta tímabil. Það búið að vera algjörlega frábært. En núna fáum við að vita Oat King tímabils. Ekki bara síðustu viku eins og við höfum verið að gera, heldur Oat King tímabilsins. Grjóni, hver spá? Sko, ég vill að myndi fyrir þangað, en ég veit að það ekki að fara að gerast. Það einhver á milli Vano og Rexer. Vano og Rexer? Sko, já, Rexer búinn að vera rosalega sterkur fyrir Þórsarana. Já, ég held að hann sé líklegastur, en einhver að fara að taka það frá honum? Lasa held ég frekar en Vano. Líka. Já, Rexer eða Lasa. Já, ég held að Dansku góðan séns líka, hann búinn að vera hrikalega flottur og tala náttúrulega OGVAF. Þeir eru á toppinum, en við fáum kannski að sjá bara hver Oat King tímabilsins. Nei, það Rexer. Það Rexer, já. Það Rexer. Hann náttúrulega búinn að vera með flest Oat King vikunar yfir tímabilið, þannig að það kemur svo sem ekki mörgum á óvart að Rexer sé Oat King tímabilsins. Já. Og hann fær kannski einhver smá velun eða eitthvað á eftir. Kannski smá Oat King. Já, kannski smá Oat King bara. Nýr Oat King komið í hús bara fyrir það sem veit ekki að því. Já, skemmtilegu gestur sem kemur hérna á eftir. Ég býð spenntur eftir honum. Já, líka nýju brauðin hérna sem við erum með. Já, það ný brauð frá Oat King. Hvað stendur á þessu? Choco Coffee. Já. Með koffíni. Með koffíni? Með koffíni. Og hvað hitt? Það hérna fyrir framann eru við með sko Coffee Fudge með koffíni líka. Já. Það
Þetta svona Oat King til að byrja daginn með. Þetta er útgeng til að byrja daginn með Já. einum góðum Red Bull. Bara tvöfalda koffíni, Já. rétt ára og ferði í ræktina, Já, eins og myndi okkar og allir þeir. Það er bara eitt útgeng og Red Bull. já, Klikkar það? Já, það klikkar aldrei. það klikkar seint allavega. Það held ég, það er skemmtilegt að sjá þér og við fáum hérna helling að Oat King til okkar til að bjóða. Það er akkurat hjól frammi líka, Já. það sem er verið að bjóða, þú getur unnið Red Bull eða Oat King eða eitthvað frá bónus meira þess að. Já, Frá bónus. það er eitthvað frá bónus. Það er nefnilega skemmtilegt að segja að við fengum bónussokka og eitthvað slíkt Já. til að hafa hérna með okkur. En núna til að fara aðeins betur inn í kvöldið, þá kannski fá að sjá bracket fyrir kvöldið hjá okkur í kvöld. Fá kannski að henda því upp á skjáin hérna hjá okkur. Já. Akkurat, við sjáum að fyrsti leikur hjá okkur er OGVAF gegn 3-4, það er fyrsta gegn 4. sæti og síðan fáið Þór gegn Dusty. Og Þetta er singulim. þetta er singuleg lim, þannig að þeir sem tapa fara beint í leik upp á 3. sæti, Já. þeir sem vinna fara bara beint í úrslit hjá okkur í kvöld. Þetta eru 4 viðuregnir í heildina og það er best of 7, Já, það er allar einmitt viðuregnir. Það er einmitt að fara að segja, Já. bara, þetta er langt kvöld, það er best of 7s. Já, ég get ekki ímynda mér pressuna á liðunum. Einn leikur, þá er maður strax dottin í losers bracket upp á 3. sæti. Já, algjörlega, það er gríðarlega pressa og akkurat þegar allir voru að mæta hérna, þá voru allir að spyrja, er ekki herberginn tilbúin, getum við ekki farið að æfa, getum við ekki farið að spila hérna, strákar, bara komið sér í gang strax. Við tveir græðum það. Já, græfum það, Já, skjótt og öruglega. jú, og var hver á fyrstu til að mæta? Var það Danny Juice? Já, Held það. Já. Danni var fyrsti til að mæta, nei, það var ég sá Rexer Það var fyrst þegar ég Rexer fyrst. labbaði. Já, já. Rexer og Þórsarunni voru fyrstir, fyrir utan Já. Stef var seinastur á Þórsarunum held ég. Fyndið. Það er Já, mjög Er það fyndið. ekki maðurinn sem að býr hér og Jú, er í mótastjórn og öllu? jú. Sérstætt að sjá hann kannski mæta síðast, en við fáum kannski bara að henda upp lið 1 til að byrja kvöldið. Sjáum, held að við fáum hérna annarkvort OGVAF. OGVAF eða ekki? Jú, Jú, jú. OGVAF. Þar, Það er Nata, nei, Nei. segjum svona. við erum með Danna Juice, einn af fyrstu mennunum til að mæta, fyrst til að hita upp. Við erum að fara að sjá stóra hluti frá honum vonandi. Já. Síðan er tvífarinn hans, dansku, og hann er bara búinn að vera einn af bestu erlendu spilarunum bara síðust 2 tímabil. Já. Það er bara, og liðsheildin sérstaklega hjá Danna Juice og dansku, það er eitt af því besta sem við höfum séð bara síðan Stepa Úsik. Það er nefnilega málið, ástæðan hverju ég held að dansku var ekki Oat King tímabilsins. Já, Er það að OGVAF er svo dreift. þeir eru Það lið. er ekki, þeir eru lið, það Já. er ekki bara einn leikmaður sem er málið hjá Já, þeim. þeir eru að styðja allir einhvern málið. annan á meðan Já. Þórsarar, þeir eru aðalega bara að einblína ná að styðja Rexer. Einmitt. En síðan næsti leikmaður, það er PS. Og hann er ágætlega nýrinn í deildina, eða það ekki? Jú, Er hann ekki glænýri? hann er glænýr. En hann hefur verið að keppa á 1v1 mót. Já. Með þess að, vann hann ekki í Jú, sumar? Mér Þetta er minnir alltaf það, fyrsta eða öðru sæti. Hann lendi minnum á móti Dan og Dan vann hann í úrslutum það. þetta er Í einn hættulegasti fyrra- 1v1 spilari bara á Já, landinu. bara í fyrra náttúrulega í fyrri keppni, við vorum Já. með 2 keppnir fyrir tímabilið og Dan minnum við vann fyrsta og síðan Vatima. Já. En síðan síðasti leikmaður, varamaðurinn, það er Paxol. Paxol okkar. Það er væntanlega bara einn þekktasti leikmaðurinn hérna í deildinni. Já, Alveg klálega búinn að vinna þó nokkra titla ef við maður rétt. já. Með alls konar liðum líka. Ég held að þú ferð á Discord-brásin og skoða prófílun hans hjá okkur. Það er allt bara Það er Íslandsmeistari. bara, það er Íslandsmeistari. Þetta er svona langur listi á Já. Discord. Ég get ekki lesið þetta allt. Það er bara einn besta ferilskrá í Rocket League Ísland bara Já. samfélaginu. Já, ég held það. En ef við förum síðan yfir á 354, Já. þar er... Það sé kannski Já. meira tilbúið þannig. Já, Já, þarna þarna. kemur þetta Það er rétt komin upp. Og líka rétta logo. Já, Já, Herðu, þetta er allt allt að koma hjá okkur. allt í vinslu. Herru, og það er Mundi, King, King, babe. Mundreip. Krypto, Vex og Simmivalur. Þetta er lið sem er búið að spila alltaf svona mestu breytingunum yfir alla deildina líka Já. Já. og ekki með neina skráðan varamann. Já.
Já, þeir eru allir bara aðal. Þeir eru líka allir mættir. Já. Þeir eru allir hérna og meiri segja, það gaman að þessu Robo og Robocop og Gauji sem voru í dropa líka. Já. Þeir eru hérna og þeir eru náttúrulega 3-4 menn líka þannig þeir eru með þeim að styðja. Það er bara 3-4 samfélagið hérna. Þeir eru með aðdáendaklúbb. Já, það er bara aðdáendaklúbburinn mættur. En förum rétt svo aðeins yfir 3-4 Mundi. Þarf að segja eitthvað um hann. Þú þarft ekki að segja meira en Mundi. Það er bara Mundi Babe. Það er bara einn af uppáhalds leikmannum okkar. Þar stundi Mundi. Út af góðum ástæðum. Síðan er Crypto. Hann var hérna með Þór. Já, fyrir 2 eða 3 tímabilum. Ég fór betur yfir þetta í haust fyrirgjöðu. Þá voru við með að fara yfir að þeir fóru líka í skipti 3-4 í miðju tímabili svona næstu eftir 3-4 viðurregnir. Þá kom Crypto inn á svipuðum tíma og Emil Vald fór út úr Dusty. Já. En hann búin að vera bara sterkur yfir tímabili? Þetta gjörbreytti 3-4 liðinu. Já. Bara mórallinn þar var allt annar eftir að Crypto kom inn. Já, líka bara leikmaður með reynslu. Já. Og búin að, var hann ekki í öðru sæti þegar hann spilaði með Þór? Jú, þeir unnu ekki var það ekki Blikar þá? Jú, ég myndi alltaf það. Það var Blikar með Emil Vald. Komið samt mjög langt. Og síðan er Vex. Hann byrjaði hérna í seinasta tímabili. Byrjaði ekki sem stjörnuleikmaður. Nei. Síðan með hverjum einasta leik, þá var hann alltaf að bæta sig. Og bara bestu framfarir bara sem ég hef séð í langan tíma. Já, hann er búin að vera mjög sterkur þetta tímabil. Og ég bara hreinlega veit ekki hvað er að fara að gera. Það er bara spurning. Hann er líka góður á LAN-i. Já. Hann stendur sér vel þegar hann keppir. Það er nefnilega það sem fólk gæti gleymt. Já. Er að við erum á LAN-i. Við erum ekki heima. Nei. Taugarnar eru á fullu hérna. Það gjörbreytir hlutunum og ég hef heyrt að reyndar sérstaklega Þórsarana tala það yfir tímabilið. Þeir elska að vera á LAN-i á meðan aðrir eru á LAN-i líka. Já. Þeir tóku hérna leikamáti Quick á tímabilinu, þá voru þeir mættir hér. Já. En þá enginn annar mættur á móti þeim. Þannig að þá voru þeir allir að brasast að vera mætti hérna nýjar tölvur og eitthvað. En á meðan það eru allir í sömu stöðu, þá líður þeim vel. Þeim líður vel þá, sko. Það er bara... En áður en við tölum Simma hérna rétt svo, þá þurfum við að fara yfir leikinn. Já. Þið hérna í Twitch-stættinu getur kosið hvort þið haldið að séu líklegari til að vinna. Með því að skrifa inn #OGVAF eða #354. Millumerkið. Það er íslenskan hjá okkur. Það er millumerki OGVAF eða millumerki 354. Spenntur að sjá, en talandi það, spáin hjá ykkur, byrjum kannski að króla núna. Ég held að við erum náttúrulega að horfa á best á 7. Ég held að liðin séu að fara að taka, ef eitthvað lið mun fá yfirhöndina fyrst, þá voru OGVAF að mínum mati. 3-4 taka síðan held ég Leikli. Já. Skella í, ég held að Mundi byrji ekki. Nei. Og Mundi Beik kemur inn á, verður ennþá tæpara og ég held að þetta verði... Ég held samt að OGVAF taki þetta í endan. Já. En samt svona, þetta verður 4-2. Já. OGVAF tekur þetta. Þetta er, já, ég þarf vel að vera sammála því. Þeir eru ósigraðir út af ástæðu. Já. Ég held þrátt fyrir að þessi breytti sig í best of 7, þá held ég að þeir séu ennþá ekki að fara að missa sigurinn. Þannig ég held að þeir séu allavega að fara að taka þennan leik og 3-5-4 er að fara að mæta á í 3. sætisleikin. Já, ég held það líka. Það er bara, þetta er OGVAF hérna. Ég er alveg sammála líka 4-2-4-1. Já. Í kringum það. Já, báðum með svipaða spá. Mér langar að spá OGVAF sigri og ég held að ég geri það. En mér langar að byrja á einhverjum alvöru slag og ég dýrka þetta 3-5-4 lið sem við erum með hérna með okkur í þessari deild. Ég ætla að segja að 3-5-4 taki fyrsta leik. Já. Og þetta fari síðan yfir í svona fram og tilbaka þá til OGVAF tekur síðasta leikinn 4-3. Ég held að 3-4 séu mættir, eru hressir og þeir eru bara tilbúnir í slaginn. Já. OGVAF eru náttúrulega múin að vera flottir alla deildina en ég á eftir að sjá það á LAN-i líka. Já. Allavega þetta lið saman. Þannig að það verður gaman að sjá sérstaklega Paxol er náttúrulega reyndasti maðurinn í liðinu og kannski ekki
líklegt að hann sé að spila með þeim í dag. Nei, hann samt hérna. Já, hann á svæðinu. Hann á svæðinu, en við höfum oft séð það að, sko, eins og þegar Paxol var í Breiðablik og eitthvað þannig sem voru svona toppliðin, Paxol kom ekkert rosalega oft inn á. Nei. Nema þegar það virkilega þurfti. Já. En hann kemur alltaf með skoðunina sína inn í herbergi. Hann alltaf að hjálpa þeim. Smá bara þjálfari að ná bakvið. Hann líka það smá þjálfari að ná bakvið og en jú, það, mér minnir, var ekki, ég man það ekki, ég hef átt að skoða betur, en mér minnir að OGVAF hafi verið að berjast 3. sæti í fyrra. Já, og þeir mættu ekki á lanið. Já. Þeir eru ekki með sömu LAN upphittingu og 3-5-4. 3-5-4 voru líka einmitt að berjast við á held í 3. sæti í fyrra. Já, þeir mættu á lanið sem underdogs. Já. Og töpuðu fyrsta og fóru í lower bracketið og voru alveg þar. Tóku OGVAF út, ef ég man rétt. Var það? Ég man það ekki. Ég man ekki hvort það var síðasta eða þar senst tímbil. En ég man að 3-5-4 tók ekkert OGVAF út sem algjörur underdogs. Já, við sjáum reyndar Twitch ósammála okkur. Eins og við sögum á þann. Kemur það svo sem á óvart? Nei. 3-4. Þeir eru með aðdáðandaklúbin. Já, aðdáðandaklúburinn, eini held ég OGVAF-maðurinn út í sal Róðminn. Já, shoutout á Róðminn. Ég held að það sé eini OGVAF-maðurinn á svæðinu. Já. Fyrir utan leikmann. Já. Það náttúrulega bara... Gæti alveg verið. Við höfum eiginlega séð það í bara alla deildina. Já. Tjattið einhvern veginn oftast bara 3-4 megin, sama hvaða leikur það Já. Það bara, þeir eru með það stórt samfélag og það stóran aðdáðandaklúb. Það skiptir ekki máli hver að spila og þetta prósenta verður bara stærri fyrir 3-4 því meira sem við tölum hérna þennan leik og ég held að þetta verður bara gríðarlega skemmtilegt að sjá. Ég treysti á það að 3-4 með LAN reynsluna þeirra mæti hérna með kraft og OGVAF mæti samt bara með sína almennu takta og sína okkur hvernig þetta á að vera gert. Já. En við erum greinilega síðan bara tilbúin í fyrsta leikinn og við fáum þá bara að henda okkur yfir í hann og það er þá OGVAF gegn 3-5-4 til að byrja hann að dag. Mættir aftur, komnir hérna fyrir framann næsta skjá til að sjá hana leik. Komnir á heimavöllin, það er alveg rétt hjá þér. Sjáum hérna OGVAF 3-4 með bónusboltan hérna í miðunni og þessi leikur byrjaður. 3-4 koma hérna af krafti til að byrja með Vex. Mættir hérna, sjáum að boltinn kemur hérna beint á móti. Simmaval hins og Dansku setur þetta bara á markið. OGVAF með fyrsta markið eftir 10 sekúndur, sjáum þetta aftur. Og óhefnilegt fyrir Simma, ekkert búst hérna í tanknum og Dansku nær hérna 50-inu. Óhefnileg byrjun, en svona í kick-offinn. Þetta stór hættuleg kick-off leikur oft og við erum búin að sjá það slatta í deildinni að margir eru að byrja hratt og sjáum að 3-4 vilja bara koma strax á móti en OGVAF rólegir með boltan, reyna að spila hérna á milli sín en Kribla að koma honum hérna upp í hornið fyrir markið en Dansku kemur honum burt. Dansku gerir svo vel á eftir, nær einhver að mæta honum. PS heldur samt sókninni en áfram fyrir OGVAF. Ætlar að fara aftur í boltan, Krypto ver vel en Dansku mættur en Krypto nógu fljótur að komast í boltan. Núna Vex sendir hérna yfir á Krypto, Krypto tekur þetta sjálfur en Dansku að sjálfsögðu í markinu. Núna OGVAF í smá vandræðum hérna í vörninni. Núna kom honum fram Dansku í góðum séns, Krypto þarf að verja þetta á línunni en boltinn flýgur hérna bara fyrir ofan markið. Dan nær að halda pressunni uppi, Simmivalur næstu til að koma burt. PS mætir hins vegar bara strax á móti. 3-4 í hrikalegri vörn hérna, Dansku kemur hann yfir Vex og þetta ekki bara mark? Nei, Simmivalur verið á vörninni en Dan klárar þetta og OGVAF komnir í 2-0. Sjáum andlitin hérna. Sjáum Danna brosandi. Vantar nú einn hana, 3-5-4 með. Já. Spurning.
Það eru svo sem 4 tölvur að neini 3 myndaðalar. Gæti verið að hann hafi dottið út. Mætti tölvu með enga myndaðal. En kick-offið aftur komið hérna og Dan heldur pressunni áfram. Reynir hérna að klemma hann við jörðina, nærði ekki alveg. Krypto komin í hættulega sókn núna fyrir í seinna tappið. Sendir inn fyrir miðju, Vex með skotið en fyrir rétt í slána. Simmi reynir að halda þessu áfram en Dan kemur þessu í burtu. Fáið 3-4 að reyna að halda áfram pressunni. Vex gerir það vel en Loki var svo yfirvegari í þessum leik, vita nákvæmlega hvað þeir eiga að gera til að koma boltanum burt. Dansku núna næsir í búst og er rólegur fyrir undir simmavalina og Vex lætur hins vegar ekki plata sig. Bolti núna pínu fastur hérna á miðjunni. 3-4 eru ekki með neitt búst hérna, mjög hættuleg sókn en Simmi nær allavega að koma sér burtu. Spurning hvort þeir náði í langan tíma. Góð varsla aftur þarna frá Simma. PS heldur þessu áfram. PS fyrir í annað tappina en nærði ekki alveg. Krypto kom með búst, reynir að koma sér burtu en Vex bjargar honum þarna. Fín sókn komin í gang. Núna PS inn á miðju á Dan. Eru öruggir. 3-4 smá að ströggla hérna og gefa aft með alla pressuna og eru bara með yfirhöndina í þessum leik. PS að leika sér inn í loftinu, reyna að búa til tíma fyrir Dan og Dansku að finna einhvern tækifæri. En núna Vex næra konu hérna upp í hotni. PS er reynda býður rólur eftir honum en Vex heldur áfram. Vex heldur þessu vel áfram, Simmi ekki með vingilinn hana en sóknin heldur áfram. Krypto skýtur þessu fram. Núna smá búst komið hérna fyrir Ógjavaf. Ætti að ná að koma þessu burtu. Fín tortimingi hérna hjá Dan. Nær miklu plássu fyrir þau. Dansku nær boltanum hérna en það fyrir beint aftur niður á Simma. Krypto nær ekki gera meira úr þessu en Vex ætlar að halda áfram. 3-4 eru í þægilegri stuðu en að geta haldið pressunni uppi. Krypto nær að fylgja þessu eitthvað eftir. PS að reyna að koma þessu burtu, gerir það, nær að fljúa eftir honum. Getur að setja niður á Dansku hvað þeir reyna að spila þetta saman. Dan næsti maður í hann eða hvað? Simmi valið nær að bjarga þessu. 3-4 er ekki með mikið boost og Ógjavaf geta að fara í aðra sótt. PS reynir það, Krypto situr hérna hliðina á markinu sínu, hættulegu bolti. En 3-4 sleppa með skroppi núna. Sjáum að Ógjavaf alltaf tilbúnar að mæta hérna í loftinu. Simmi valur hins vegar reynar konu fram Mjög góð staða hérna, sendir inn á Krypto. Vá. Þetta þurfum við að sjá aftur. Simmi með fliprisæti til að halda sig hérna á lífi. Fullkomin sending fyrir Krypto, Dan ekki nógu fljótur. Og staðan 2-1 með 1 mínútu eftir. Lítur ekki vel út fyrir 3-4 en 1 mínúta getur mark gæst á þessari mínútu. 1 mark á mínútu er nú ekki neitt. Við erum búin að sjá 5 mörk innan mínútu í deildinni í haust. Og sjáum hvað 3-4 geta gert hérna, hvort þeir ná að jafna þennan leik eða hvort þeir hreinlega geta komist bara yfir til að klára hann. En þurfa að byrja á fyrsta markinu og Vex núna með boltan hérna út í horninu. Dansku mætir og góð sókn hjá Ógjavaf. Krypto stendur sig vel hérna í sókninni, reynir að koma svo áfram. PS stoppar það vel en Vex strax mættur í boltan, mögulega með færi en Dansku fljótur að koma sér burtu. Núna Vex aftur inn á miðju með ekkert boost, myndaðalara leikmönnum. Nú, er þetta Mundi? Við erum með góða myndaðalina á Munda en já, þurfum að tala um leikinn. Dan reynir að koma sér inn hérna Dansku. Ætlar að reyna að loka leikinn alveg með þessu marki. Tekur það ekki alveg. Síðasti séns fyrir 3-4. Ógjavaf. Ógjavaf sem að byrjar þannan dag með sigri 2-1 gegn 3-4 en við erum bara rétt að byrja. Það er 1-0 og þeir þurfa 4 leiki til að vinna fyrstu viðuregnina. Sjáum að frekar jafnar tölur hjá 3-4 og hreinlega bara virkilega jafn leikur. Ógjavaf voru ekki með eina vörslu í þessum leik. Nei? Stoppuðu boltan áður en að koma netinu sinu. Fyrir utan þetta eina skipti. Og síðan sjáum við reynda Dansku með 7 skot. Ógjavaf að pressa hátt upp en 3-4 samt hrikalega flottir í þessum leik og þetta má maður kannski bara búast við í næstu leikum. Þetta er gríðarlega jafnt og 3-4 það má ekki afskrifa þá alltaf fljótt.
Nei, en frá þessum leik, ef þú horfið bara á boostið, mér sýnist þetta að vera alveg verulega mikið í hag hjá OGVF, þrátt fyrir að ég tók eftir að bæði liðin, þau voru yfirleitt lág á boostið þegar það var komin pressa á liðið, en OGVF samt, þú veist, ef við horfum bara á munin hérna, Dan var með 3000, á meðan efsti hjá 354 var rétt svo með 2500. Já, og það hefur kannski bara verið pínu OGVF leikurinn að vera fljótir allan völlin og ná bústónum. Þeir eru svo gríðarlega fljótir í þessum hreyfingum og hafa þannig yfirhöndina í leikjunum, en við erum mætt í leik númer 2. Við erum ekki að fá mark aftur á 10 sekundum, en PS ætlar að gera þetta hratt hérna. Sjáum að Dan mættur hérna, situr það yfir markið og Dan mætir hérna. Það eru bara 17 sekundur og þeir þurfa ekkert meira en það til að skora fyrsta markið. Aftur komnir í 1-0 stöðu og OGVF að gera flotta hluti hérna til að byrja með. Dansku, ég held að það væri bara Superman í smá stundina að fljúga inn. Kemur á réttum tíma, flott skot, mikil kraftur og nær að koma þeim á undan á 15 sekundum í þetta skipti. Já, 17 sekundur ef maður vill vera nákvæmur, en 3-4 að pressa vel og Dan þarf að bjarga þessu, gerir það næra góður í snertingu hérna yfir Simmaval, en Simmaval með allt bústið. Sjá nú, eitthvað smá högt hjá okkur, ég vona að þetta sé bara hjá okkur en ekki ykkur heima. Og sjáum að OGVF heldur pressunni hérna uppi. Dan reynir að spila hann hérna yfir á miðjuna, en það er Simmavalur sem nær þessu og spurning hvort að Vex getur fyllt þessu. Gerir það. Góð sending á Krypto samt, en flott bump hjá PS. Losa sig við alla pressuna hérna. Simmi reynir að halda henni áfram, sendir aftur yfir á Krypto, en PS fyrstur í boltan. Dansku komin upp í loftið, sendir hann beint niður, en þar er Krypto tilbúin að taka móti, sendir á Vex, Vex sendir aftur, en Dan kemur í veg fyrir þetta spil. Sjá flotta spilumennsku hjá báðum liðum hérna. Dan núna, boltinn bara flýgur hérna í vellinum og sjá, Vex var bara sprengtur. Dansku Simmavalur næstu búinn að lauma marki hérna undir OGVF menn, en sjá nú halda áfram. Simmavalur núna getur tekið boltan hérna yfir, gerir það vel. Dansku þarf að taka á mótunum hérna og reyna að koma nú yfir Krypto. Gott 50 og heldur þessu bara áfram. Það er bara eins lengsta 50 sem ég hef séð. Já, lét ekkert stoppa sig þarna. Ákveður að sprengja bara hana mann. Dansku núna með tækifæri, getur að setja fyrir fram á marki. PS hittir ekki boltan. Eða feikar fyrir Dan. Gefur Dan mikinn tíma til að senda yfir á Dansku, en eru núna komnir í vörnina. Vá, OGVF skjóta aftur og aftur og 3-4 fastir í vörn með ekkert boost. Krypto komið með eitthvað boost, nær að gera eitthvað hérna, en Dan nær að klára þetta. PS og Dan spila þetta gríðarlega vel til að koma OGVF 2-0 yfir. Sjáum þetta aftur. Bumpið tekur bara út Krypto sem var bara einu með boost í liðinu. Tekur hann beint út og þá er þetta bara fríasta mark sem til er. Algjörlega, sjáum við 2-0, 2 mínútur, 40 sekundur eftir, nóg tími til að 3-4 geta gert eitthvað. Simmavalur ætlaði bara að gera það sjálfur, fer bara með boltan alla leið, en OGVF sterkir í vörninni og ná að halda þessum í burtu. Vex nær sýnist mér ekki alveg að hitta boltan hérna. Krypto heldur sókninni áfram. Dansku með no boost, no tíma. Reynir að taka þetta sjálfur. Nær fyrir pressu. Dan komin upp í loftið. Feikar. Vá! Svakalegt feik þarna frá Dansku. Leifir Dan hérna að taka tíman og klára þetta vel. Algjörlega, virkilega vel spilað hjá OGVF. Ná að gappa 3-5-4 algjörlega upp úr skónum þarna. Sjáum hvað gerist hérna. Krypto og PS mæta, en allt stoppan í miðjunni. OGVF með tækifæri núna. PS getur farið með hann hérna hátt upp, spila yfir á Dansku eða hvað. Vex nær að bjarga þessu og 3-4 geta spilað þetta út. Gerir það Krypto hérna komið með tækifæri, en Dansku nær að gera þetta gríðarlega vel. Situr hérna niður fyrir næsta mann, en Simmavalur heldur sókninni áfram. 3-4 á smá tækifæri, en OGVF gríðarlega flottur í vörninni. Yfirleitt að fljótra að mæta í boltan, en ekki í þetta skipti. Vex kemur í spurtu, en PS strax mætir með pressu. Boltinn fer yfir á Krypto, en þar mætir PS aftur. Sendir yfir á Dansku, Dansku kemur þessu vel inn á teig.
en Krypton er að taka þetta burt. Núna er Simmi fullt búst hérna. Sjá, 3-4 reyna að gera eitthvað hérna að búa til einhverja glöfu hjá þessari OGVAF vörn, en það er bara ekki til að finna. OGVAF snöggir í sókn, en Vex nær að losa þetta dansku núna upp vegginn. Hvað getur hann gert? Fer alla leið og gerir það vel. Nær að skora 4-0 OGVAF. Þegar mínúta er eftir, sjáum þá hoppandi úr gleði hérna OGVAF megin. 3-4 er ekki alveg brosmyndir. Sjáum aðalega bara ennið á þeim samt. Við fyrir eitthvað nálagt skjánum. Það er bara skemmtilegt. Já. Við sjáum bara Defurhúi hjá einum 3-4 mann. Einu sem við sjáum vel hérna er Mundi. Mundi er líka bara flottastur. Já. Hann er væntanlega á launum fyrir að vera módel, ekki Rocket League spilari. Já, alveg klálega. En núna 50 sekúndur eftir, OGVAF í mjög þægilegri stöðu. 4-0 í þessum leik 2. Og sjá hérna, hann núna róluðu með boltan, er að bíða eftir að Dansku geti tekið hann af honum. Og vel gert hjá Dansku, kemur honum fram hjá 2 manna, en Vex með boltan hann í PS4 höndinu. PS með hættulega pressu hérna. Krypto er enda mættur aftur, en boltin aftur komin inn fyrir miðju. Simmi ætla að ná þessu burtu. Dansku heldur þessu áfram. Vex núna vel gert til Dansku að taka bústi frá þeim. Mjög lítið búst í búið en á 3-5-4. Núna er hægt að segja að leikurinn sé búinn, en við viljum auðvitað sjá 1 mark hérna til að klára. Algjörlega 3 sekúndur eftir og það er markið á síðustu sekúndunni. Dan ákveður að bæta í 5-0. Það er ennþá séns á einu öðru marki. Já, alveg klálega, en þeir hafa heilt í þér. Vildu skora allavega 1 síðasta mark. Ef þessi bolti fer bara upp í loftið, þá getum við séð annað. Hvis það er 1 annað í búið, þá vill ég fá að sjá það. Simmi, þetta er þinn séns til að ná markinu. Nær ekki alveg að elta þetta, Dan nær þessu jörðina áður en að leikurinn klárast. En við erum með smá sárar fréttir, held ég. Já, við ætlum í smá tæknipásu eftir þennan leik. Það er eitthvað smá að tölvunni okkar, en við förum hérna fljótt yfir leikinn. Við sjáum að OGVAF eru með mun betri tölur núna. Yfir á vallar samt 3-5-4 í hag. Já, það kemur með pínu óvart. Já. En við ætlum að hoppa yfir í smá tæknihlé og komum aftur eftir smá stund. Fyrir þá sem eru ekki að reyna, þetta er ykkar tími til að mæta. Algjörlega. Endilega mætið niður í arena, komið og skemmtið ykkur og við sjáumst eftir smá hlé.